ni Mrs. Luzbel Minda Balocana, 21st recovery ni Mr. Alfredo Balocana. Kastamat ngayon tayo pairaman ng Karkararagan, Tikararwa, da Maria Lourdes, Alfredo, Teresita, Maria Catherine, Jade, Ulysses, Emiliana, Enrica, Proceso, Ricardo, Florentina, Luisa, Josephine, Ernesto, Romeo, Villa Sr., Romeo Villa Jr., Rodolfo, M. Lloyd, Mariano, Raquel, Rodeline, Ivan, Proceso, Feliciano, Kenny, Ronnie. Naimbag abigat tayo amin kakapsat, itangal daw, may sa tayo a pamilya nga agrambak, gapu kadagitoy nga anak tayo, nga iti mo na agundaway, awaten da ni Jesus at araon kararuan. Ragsak ti pamilya ken di mong tayo ti panangawat dagitoy nga uping ken Jesus. Karit met kada tayo anaganak ken kagimungan da, imang tarabay kadakwada, tapno agtultuloy ti panangawat da ken Jesus, itinasantuan na misa. Tumakder tayo, ket intay pasang bayan, dagiti nga uping, abaya-bayan, dagiti naganak kadakwada, kastamet ken ni apupadi, itinadaeg a prosesyon. Hintay amin sa baken ti Apo. When hintay amin sa rabwen ti Apo. When hintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisod sa tayo. Bubenggen na taingan, nintay nga di kanta. Banang sarabugen Jesus, ngari di kapya. Inerida nga di kanta, di kinatanok na. Hosana, Hosana. O benggen na taingan, intay nga di kanta. Banang sarabugen Jesus, ngari di kapya. Iniriday nga di kanta, di kinatanong na. Hosana, Hosana. Hintay amin sa baten ti Apo. When hintay amin sa rabwen ti Apo. When hintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisod sa tayo. Bubenggen na taingan, intay nga di kanta. Manang sarabugen Jesus, ngari di kapya. Iniriday nga di kanta, di kinatanong na. Hosana, Hosana. Bubenggen na taingan, intay nga di kanta. Panang sarabugen Jesus, ngari di
sarapwen tiapu. When indayamin tayawen tiapu tayo taisun salamat tayo. Bumubingin at taingan, intaingan ikanta, panang sarang Jesus, nariti kapya. Iniriday na ikanta, tiginatandok na, Hosana, sana. Daito'y ialdaw na inarawit iyabo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umihi, hintay amin inirhi, iyayat ni Diyos sa nasudi, tuyal daw anapihi. Daito'y tialdaw nga inarawit iyabo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambor ken gitara, agtukar tay agkanta, ilanggay tay itay isala, ragragsak tay kingwana. Daito'y tialdaw nga inarawit iyabo. Umay kayo, tagragsak tayo, nagapuamin iti ama, di balay gigenpitsa, amin nga imbag ken ginawa, salunat biag ken piksa. Daito'y ialdaw nga inarawit iyabo. Umay kayo, tagragsak tayo, parikuken amin abanag, ipatantay paida, iwaksin ay amin agura, asumangot padaya. Daito'y tialdaw nga inarawit iyabo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umihi, hintay amin inirhi, iyayat ni Diyos sa nasudi, tuyal daw anapili. Daito'y tialdaw nga inarawit iyabo. Umay kayo, tagragsak tayo. Kakabsat ng gayan tayo, dagitoy nga anak tayo, ti panangawat da kini Apo Jesus, ti umuna agundaway.
nadaeg daytoy pasken taisuda maawagan dan nga in full communion. Tano ti ubing hanapay nga awaten ni Apo Jesus, ti pailaeng mabalin na adenggen iso ti liturhiya ti sao ti Dios. Tatangal daw rugyanda nga awaten ni Apo Jesus. Danggayan tayo ida makipagkararag tayo kadakwada. Kastamet alagi pen tayo met datayo anataengan daydi immo na nga tarigagay tayo nga mangawat ken ni Apo Jesus iti bagi ken darana. Makidanggay tayo nga rod ken makipagkararag kadagitoy nga anak tayo anapnuan pamati, napnuan panagtalag iti panagayat ti Dios. Idat nga rod ay ayatek nga ubing na iyanak kayo dito'y lubong akas anak dagiti ingunguten nyo atatang kennanang yo. Iti sumagmamano nga aldaw kalpasan ti pannakayanak yo inyegda kayo dito'y simbaan tapno mabunyagan kayo. Daytoy apan nagbunyag yo iso ti maikadwa apan nakayanak yo. Aldaw adakdakkel ngem daydi imuna apan nakayanak yo agsipod tababaen ti bunyag. Nagbalin kayo nga anak ni Ama tayo sa dilangit. Itangaal daw awisan kayo iti umuna apan nakiranod yo iti nasantuan a pamilya. Agyaman kayo nga rod ken Apo Dios gapo iti daytoy na indaklan nga aldaw. Ita ay ayatek nga ubing. Anya ti tarigagayan nyo adawaten iti inatayo a Santa Iglesia. Tarigagayan mi nga awaten ni Apo Jesus at taraon ti kararwami. Anya ti aramiden ni Apo Jesus kada kayo. Ni Apo Jesus pagbalinen na kami anapig sa natulog ken naragsak akam kaming itinaindaklan a pamilya. Ngarod no kasta akayat yo ti agbalin anapudpod no nga anak ti Dios ayaten ken agserbi kayo ken kuana iti amin a puso yo ket ayaten yo met dagiti tattao akas iti panagayat yo iti bagiyo ket itay ayatek nga ubing siraragsak tay kumangarod nga agkaykaysa amang idaton iti nasantuan a misa. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. So kumangit ka. Ay ayatek nga ubing naragsak kayo itangal daw ti immay kayo akadwayo dagiti naganak kada kayo ditoy balay ni Apo tayo sa dilangit. Umaytay amin dumngeg iti sao ti Dios. Si kakaysatay ken Jesus nga agyaman iti nailangitan nga Ama kadagiti amin nga adda ditoy lubong nang runa ti aglaplapusanan a panagayat na kada tayo. Naayat anaganak, nagkukuyog tayo nga imay ditoy ita, tapno sangsang kamay sa tayo, amin amang rangbak, iti nasantuan ayo karistya. Daytoy ti damo mi a makipagrambak iti si bubukel a misa. Inton madamdama makiranod kamto akas kada kayo nga umawat ken Apo Jesus. Tinapay asibibiyag kas kada kayo addanto met kadagiti barokong mi ni Jesus. Tinagungan nga Apo tayo. Dagiti naganak datay amin nga naganak. May satay amin ita pamilya, Ngagdadanggay ken tiragsak. Iti anak tayo. Kenragsak tay amin anaganak. Tarigagayan kumat ni tunggal maysa kada tayo, ti mangibiyag ken mangpakya pamati dagiti anak tayo, nga italek ti Dios iti aywan tayo. Kada tayo amin nga adda ditoy ita nga aldaw agkaykaysa tayo adumawat ti kaasi ni Apo Dios tapakawanen na dagiti basbasol tayo. Datay amin ko na tayo agkonpesara iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin ng Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo met kakabsa. Tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo.
ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. Isa. Ako mga asika, ako mga asika, ako mga asika, mga asika. Kristo mga sika. Kristo mga sika. Kristo mga sika. Mga sika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Wala po mga sika. Gloria iti Diyos, iti kahapuan, dito'y nakakapya. Kadagiti tattao anayin bakti naknakemda. Ibunan nakaka, itanok nakapagrukba banda ka daydaya, wenda ka bagyaman kang tengga, kapuiti kaindaklan, anayag mo, Gloria iti Diyos, iti kahapuan. Ako Diyos na ilagitan na ari, Diyos Ama, aman na kabalinagi, kesika pumila Jesu Kristo, bukbukon anak ni Diyos ako, Cordero ni Diyos, penanati Ama. Gloria iti Diyos, iti kahapuan. Sika amagikan, kadagiti basbason ilong, kasiyan ang langit. Sika amagikan, kadagiti basbason ilong, awaten kata
lugar. Iti makanawang tiyaman, kasya na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay sigsika o Amo, Jesu Cristo dinasantuan. Sigsika niya po, sigsika iti kangatuan. Itimuyong sa Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, ragsakem ti agtaeng iti kararwa dagiti nanomo, dagiti napudno ken ka. Tulungan na kam kumangarod nga agbiag iti kasta kinasingpet. Tapno kan kanayon laeng nga agtaeng ka iti uneg ti puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo, dagiti nakatakder di talikod, Apo, ado ti tugaw dito'y side, mabalin nyo ti agpasango dito'y. Ti may basa na adaw iti libro ti Levitico. Inted ti Apo kada Moises ken Aaron dagitoy nga alagaden. No adda gaddil ti maysa a tao wenno letteg bosali wenno limteg iti kodil na a mabalin nga agtinag a makaakar a sakit ti kodil, masapol a may datag iti padi a nagtaod iti kapuonan ni Aaron. Ipakaammo ti padi a narugit ti tao iti imatang ti linteg taadda makaakar a sakit ti kodil ti ulo na. Masapol nga agkawes iti pigis-pigis ti tao nga daan iti makaakar a sakit ti kodil. Di na sagaysayen ti buok na. Abungan na takimbaba a paset ti rupa na sana ipukaw. Narugitak, narugitak. Maibilang a narugit agingga iti umimbag ti sakit ti kodil. Masapol nga agyan iti ruwar ti kampo iti adayo kadagiti tattao. Ti sao ti Apo. Sika ti pagkamangak iti riribok sa lakniban na. Nagasat ti tao a napakawan dagiti basol na, ken napunas dagiti salungasing na. Nagasat ti tao nga awan ti ipabasol ti Apo ken kuana, ket awan kinasikap a masarakan iti puso na. Impudnok ken ka dagiti basol ko, jak inlimed dagiti labsing ko. Kinunak, ipudnok iti Apo dagiti basbasol ko, ket pinakawan mo dagiti amin a salungasing ko. Siga ti pagkamanga iti riribok sa lakodan. Da kayo analinteg at tao, agragu kayo iti Apo. Wen agragsak kayo, gapu iti impaay na. Agriaw kayo iti ragsak, da kayo amin ngagtulnog ken kuana. Siga ti pagkamanga iti riribok sa lakodan. Ti may basa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. No adan yaman nga ramiden yu, mangan man when uminom kayo, aramiden yu apakaydayawan ti Dios. Di kaya garamid iti anyaman apakaygapuan nga agbasol, dagiti Hudyo wenno hentil, wenno ti iglesia ti Dios. No siya klamay sa, kagumaak apagustuhan ti amin a tao, iti anyaman nga ramidek, saan at ipagsayaatak ti pampanunutek,
No diket ti pakimbagan ti amin, tapno may salakanda. Tuladen dak nga rod, akas ti panagtulad ko ken Kristo. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Sa ulen ko'y di pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to kahit tuken ka. Alleluia. Ti Apo da kumakada kayo. Hasta kumamin ken. Daytoy sa maganad na adaw tinasantuan Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Adag kukutel na pan ken ni Jesus. Nagparintuming ken nagpapakaasi ken kuana. No kayat mo mapaimbag na kinunana. Nasya ni Jesus ket sinagin na itag kukutel. Kayat ko kinunana, umimbag kan. Dago sa naikat ti kukutel ti lalaki ket imimbagen. Sakbay a pinapanaw ni Jesus, binilin na itinainget, denggem. Awan pangibagbagaam ti daytoy. Inka agparang ti padi tapno kitaen na ka. Kalpasan na kasimbili ni Moises, mangipay ka ti daton apamaneknek mo kadagiti tao nga imimbagkan. Ngamidi napakawanen ti lalaki, impadpadamag na ket di tinapasamak ken kuana. Isod gapuna sa anin na makasrek as ilalatak ni Jesus, ti uray anya nga ili, nagyan ket di kadagiti diso nga awan matagtagi tao. Uray no kasta, dinano nagiti tao ang nagapu kadagiti na duma-duma a lugar. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Tugaw tayo. Good morning. Father Jojo Pahe, iso ti kakaiso na nga padi nga naggapo dito'y parokya tayo. Hampay lang agserbi ti Archdiocese tayo, ijay pala ang California ti pagserbian na. Ket dayay ladawan na, ibitin mi pa ijay opisinan, tabarbaring no addan tumot sumurot, may isa kadagitoy agkomunyon tatta nga agpadi ta, may sapay lang ti padi dito'y parokya. Thank you Apo ti ananos mo nga may agparparang barbaring no adda maawis mo nya. Kakabsat ka dagitay visitors ken dagitay regular nga makimismisa tatta Holy Communion dagitoy nga anak tayo. Mayat nga i-integrate lat ta iti nasanton a misa ti Domingo ta makita dagitoy ubing. Daytoy gaminan ka kunada in full communion nya. Isuda idi makimismisa da agdengdenggeg dala ang iti liturhiya ti sao tatan in full communion awaten dan two major parts of our Eucharist kunana ngamin ni anya dayay liturgy of the word dagiti maibasa aging gati ebanghelyo ken sa homily liturgy of the Eucharist. Kano dayay ubing kahampay nga nagkomunyon dumngeg laeng iti liturgy of the word. Ngem haan pay nga in full communion tahan na pay nga awaten ti bagini Kristo. Kitata awaten dagiti anak tayo. Iso nga dagiti dadduma iti kaskastada Sabado wenno weekdays ti panangaramid da siak may mayat latta nga datayo nga sangkagimungan paneknekan tayo ken awaten tayo dagiti anak tayo nga umawat iti nasantuan a komunyon. Tada tayo ti mangisuro kadakwada mangpauneg dayta a pammati nga awaten dan ti bagini Kristo. Nalawag nay awan tao nalawag. Okay. Tata. Mapantayo ti panakailawlawag. Padasan tayong ilawlawag tinaibasa. Idi college kami at daimay ng seminar kada kami di San Pablo Seminary. Kanayon di seminar
Kuna dagay nang seminar kada kami, iti sa lahat ng parte ng iyong katawan, kunana, ano yung pinakaayaw mo? Dayay, timbaga na. Kasi naludsod na, iti parte ti bagi tayo, inyatihan mo akay kayat. Inyatihan mo kayat. Kasyak idi, gaputa songi dato yung ngipeng ko, nagbasketbulak ta matibab, nakakastagamin no matibab, ang madunor. Tatan ikat ka nga rodan, bungi ak ka nga rodan. Gusto nga na umisumak idi kasyalaan. Kadya ka eskwelaan mi, tihan na nga kayat, dadya dapan na, apa yan, agbasketball kami, inton ikatin na, agtataray kam amin, apa ya, umatibuor, ti angot dadya sa akanahan na nga mapaagasan, aglinling at akana, yun dadya kanumatihan na nga kayat. Kanagaduat yan tayo kayat, nang baliktaden tayo. Haan lang nga dadya nga kayat, pisaludsudan tayo, gapota, kunana ti, dagiti maibasa tayo, kinarugit. Di mo na nga maibasa, no, agleteg ka, agkukutel ka, leprosy, ngamin ti panawon ni Apo Isus, ti paggigyananda, ti pagyananda giti tattao, na panda di disyerto, tent, nagkampuda, kamaymay sa di pagyananda, no, agbosali, agleteg, wano agkukutel, papanawon da, mapandagigyan dyan ti kweb-kweba, taapaya, makaalis nga rod, idi awampay ti agas. Katatamat ko na tayo, anyamat ti karugitan apaset ti bagi tayo. Lasong bat. Anya ti karugitan apaset ti bagi tayo. Hello? Hello? Alaga ko na tayo, ado, di karet ko, Father. Kasi siyempre, anya pa ti karugitan apaset ti bagi tayo. Dahil tingiwat tayo, Father. Full of bacteria data nang kagtutot bras. Dilag. No daduma, ay kada kita kili-kili, di mo? Ay, kunada nya. Anya ti karugitan. Ngam siya ti pampanunutek, amoy ti karugitan nga paset ti tao. Utek. Nga pa ya, adda ti kunada nga, nagrugit ti panagpampanunot mo. Idi pinarsuan ni Apo Diyos ti lubong, maikapito nga aldaw, nagina na isuna, kinita na, DJ pinarsuana, it is good, kunana. Naimbag na saya at ti pinarsuana alubong, nairamang kayo kinsyak. Iso nga ti lubong originally, nasaya at napintas. Nasinaw. Ngem simrek ti basol, rimugit ti lubong. Aging gangatatan, tinagyanan ti rugitan, dito'y utek tayon. Haan nga dila, di dila, kaya mabalin ti dila nga expression laang nga niya dinagyan ti utek. Kas ano nga pinagrugit tayo ti lubong? Apay nga kuna tayo nga, iso tinang parugit ti lubong. Nakaado ti pinangrugit tayo ti lubong. Kas pangarigan, makanlaangan. Nabising kayon? Oh! Ampay? Kas kapangarigan ko majimakan. Nagduduma. Timakan kanya tayo, kadagiti kakabsat tayo nga Pangasinan, Pampanga, Tarlac, at daday tekan kanenda nga pagpaborito da uray siya kayatak mo dayay, awagan da iti buro, nakakit kita kadi kasi ayan. Dahil tayo ilutom ko uray lang nga, umangot ti uray lang nga, kadatay nga Ilocano, ada nang tadya ka eskwela ak nga padi, inik kan nat ti buro, dagita kabalay ko, idi kang kanet, kung kunada nga magmaganta, naangot ka no, ngam nagimas. Kanya da na imas, ito'y ayan tayo, madi. Numapang kami ita Mountain Province, datayo mat na kumano di baka, nabekkel, talo nga aldawnan, umangotan, ikali tayo haan. Ita Mountain Province kay kayat da. Napiting, guna na, amoy tinapiting, tayo medyo madadaulan, amom dati adda angkel ko na ikamang ita, Cervantes. Amoy di kastada, parchen da ginuangan, ibitin da jayan, orayan dati talong aldaw. Haanda nga kayat, nga presko apaya, awang kan raman na, orayan da nga adda agkuyam-kuyam. Madaggus na apaya nga kastat si dayo, na imimas ko na damat. Kada tayo no, adda nakita mo agkuyam-kuyam ko, wala tayo matanan. Kakanya da mayat, da tayo madi.
Jiburo da, naimas, kanya tayo, madi. Datay mga Ilocano, datay ti kakakarwanan. Ha, nga agbyag ti Ilocano, no awan ti bugbuo nga. No maangot ti Tagalog data ka, anya day talot ka, ano yan, kunada datayo mo, igupom pa ita bugbuong na rin, agsukaka manggahan, bugbuong ang kapaw. Kala na ya SBID, nagbasa kami dyan, St. Benedict Institute, naglalaok kami, ada taga Mindanao, Manila, Isabela, Mountain Province, Ilocano. No da kami nga Ilocano, ti agparti ti Kalding, ti ikastami tapno mabukudan mi, ikabil mi tay papait na nagpait, dati primera, ikabil mi amin. Dagi Tagalog ka, wata, kunara. Datayumat na imas, isoda, madi. Sino nga ron tinadalos tata? Therefore, dagay oray makan, tinangrugit kanya tayo, culture, dayay panunot, haan? Kaisuda kanda mo matay, isuda kamayat mat, kanya tayo, maya mo di papait na nagangot, tai ko nadamat, iso nga dati ti kakaroon ng Ilocano, tamang mangantay di takit kalding, kadabaka anuang. Kaiso nga kunana, depende man nanti panangrugit iti culture, di panunot. Dagi panunot na tinangiset day jay. Isudahaan. Anya man, inya man ti uso tatan. Kadagata kakabsat nga the water refilling station na, delivery mo nga danom mi. Idi ubing kami. No makainom ka ije karayan wenno waig tamawaw kala unay, puyo tamla jera ba na. Kunam uminom kan. Si bibiyag kami mat. Tatan magahatang amin nga danom. Ay, narugitan, inya nga narugit ti danom tayo. Ka-natural mga ma-filter di unag ti daga mindset manen. Iso tinangrugit panunot manen. Daya kita inyo niya nagdalos day nga danom ngam datayo manen tinangikabil nga panunot nga ro ti mangrugrugit. Kasla di panawon ni Apo Jesus. Tatta awan problema na kanya tayo ta uray di agleprosi agkukutelen mabalin tayon nga kadinna. Di agleteg kanyada bawal. Ngamin maalisang ka. Noon niya mo, day tangalitag, nga sutil kilitag no daduma, nagado pagtubuan na, day pa'y lakilikilikin silang mat, iso nga no magmagnaka, kung kuno, apaya, agletag ti kilikilik, ng gunggunam. Ti kuma agletag ka, dagitay mamarites nga babarkada ka, tingiwa datap, no, agtubo-tubo ta ni gunggunada. Katiyay, kanyada narugit, iso nga ni Apo Diyos, denggan niya, anya napasamak, binasa ni Apo Jojo. Adag kukutel, timpandakan niya na. Napigsa, tipamati di agkukutel. Apaya nga naunag tipamati na kini Apo Jesus. Ngamin kunana, no kayat mo, maagasanak. Haan na nga, sinaludsod nga, kabaulan nak ka di nga agasan, kayam ka di nga agasan nak, awan ti doubt ijay. Ti kunana laeng, no kayat mo agasan nak, napinpintas nga minti English ta kunana nya naganan I will be clean nya madalos anak dalos tata agas iso nga daytoy agkukutel na uneg ti pamati na mamati kini Apo Jesus nga kunana tila pampanunuten na haan nga digeno kabaulan ni Apo Jesus wenno saan ti pampanunuten na no kayat na ketatan imbaga ni Apo Jesusen wen maagasang ka inaprusan nan naagasan jag kukutel. Iso nga ni Apo Jesus, saanen nga makastrek, iti anyaman nga lugar, taapay, dimmeket nga rod, iyag kukutel, kanyada, masapol a 50 meters, hanggang nga umasidag ti agkukutel. Iso nga no, dagijay, aggigyan ijay, kuweba kuma, no, agliprosida, umasidag da, ayam unclean, narugitak, ipukkaw da, ta umadayo dagiti tattao, no mapandama nga lati kananda. Kada ito'y agkukutel, ninagasan ni Apo Jesus. Therefore, iti kultura da narugit matan ni Apo Jesus ta imasidag ijay agpukutel. Ngam haan nga pinanunot ni Apo Jesus da ijay sakit. Ad-adda nga pinagari na di ayat na ken panagimbag da ijay kabsat na. Kastoy mat kanya tayo. Ti sakit handay nga probleman. Adda agasen oray kadindin nam di adda TB na, kadindin nam di adda leprosina, kadindin nam di adda littig na. Nagtumtumar, awan probleman han nga makaakarin, han nga makaalisen. Ngam tatta, tikang runaan nga sakit kanya tayo, kunak manen, iso dayjay panunot.
Sickness dayjay. Di madi nga pa nagpampanunot, sickness dayjay. Datayo ti mangibagbaga at tilubong dakes. Datayo ti mangibagbaga nga narugit ti lubong. Nusublyanan tayo di creation, di pan nakiparswa ti lubong, naparswa ti lubong as good. Nasaya at amin, napintas amin, natarnaw amin. Ngam datayo laeng tinangikabil ti mindset nga rimugit ti lubong gapo ti basol. Katata niya nga tinapintas nga pagpampanunutan tayo. Ni Apo Jesus, ni Apo Diyos, kayat na nga i-restore dayta nga original image iti creation. Nga ti tao na tarnaw, ti tao na dalos, ti tao makaayayo iti imatan na, ta idigarod kinita na agraman tao kukunan ni Apo Diyos ka kinita na ti pinarswa na ti lubong ket naayayo ti kastaunay. Iso nga makaayayo tayo. I-connect tayo tatan dito yung sakramento. Apay nga da sakramento. Iso ti mangisubli kada tayo iti original image of creation. Imo na, dagiti ubing. Haanda nga maawat tinasantuan komunyon no sa anda nagbunyag. What is baptism? Anya ti bunyag? Ti bunyag from the very start di ubing, awan ti personal abasol na ngem adda original sin. Anya ti original sin di ubing basol Oh, kita amuda da kita ubing da kita nanangan damaw. Tawid. Nya anya ti basol a tawid. In the Old Testament, idi nagbasol ng Adan ken Eva, kayat nga sa ti Adan ken Eva, lalaki ken babae, until how many generation matawtawid hanga maikat. Ni San Agustin ko na ti basol atawid ninanang kintatang idi isikugda di ubing during conception nagbasol ni nanang. Alangan mo nga 9 months nga basol mo mga naganakan. Kaday jedara ni nanang iso ti agtartaray mang bibiyag jedara dayjay ubingan. Iso nga inton rumod ni ubing automatic nga si babasol. Haan na personal abasol ngem natawid na kininanang tadara na nga rod di nakasilpo garod di bagis na. Nagkakaawatan tayo haan. Kaawan ti makaikat dayta abasol atawid except baptism. Uray lakay kan like Andy is here with us. Kabunbunyag. Just receive the sacrament of baptism. Uray makimisa, uray lakayen, nohaan ang mabunyagan, tagilaan panang bunyag ni Apo Padi, ti danom, kunana siya bunyagan ka, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu, mawas, madalusan, maianod, di basol, tawid. Haan nga maaramid, uray ilibas mo ti agkonpisar ken ni Apo Padi, apan agkomunyon, no, haan ka na bunyagan, haan nga maikat, di basol, tawid. Iso nga dagitoy ubing, in-check tayo no nabunyagan da laeng. Kalpasan na, taapaya, no nabunyagan ng DJ tao, nagsubli di original image na nga nadalos. Iti imatang ni Apo Diyos, precious na nalinis di ubingan taawanan ti basol tawid. Tata, kalpasan nga nabunyagan. Imay manen. Awatin na ni Apo Jesus tinasantuan a komunyon. Ngam sakbay na nga awatin tinasantuan a komunyon, uray dagiti anak tayo nga ubing, inosente di puso da, ngam addalat tamo basol da Agkonpisar da manen kenni Apo Padi. Kalpasan ti bunyag, umay di ubing, uray kat ti basol na di ubing ka, nagsao ti dakes. Nagulbod kin nanang. Imula tayo adi panunot nga, maditi agsao ti dakes, maditi agulbod, maditi agtakaw, maditi agsuksukir. Tadi from the very start aka maisuron iji ubing nga haan nga usto dayjay. Iso dayjay imay damanen kalpasan nga nagbunyag da idi ubing da. Iti kinaubing da adda manen dagiti nalalagan laeng nga basol nga naaramid da. Sinno manen iso dayjay umay da kini Apo Padi, Apo pakawanen na tanakabasolat. Kalpasan nga nagkonpisar da nadalos manen.
Simurot mo dagiti naganak nga mapilpilit nga nagkonfesar at dapat agdongdong sa bartek na apo pa kawanan nak ta makabasulak nakaturog mo ijayan nagkonfesar na pilpilit taapaya oray ni nanang kalpasan nga nagbasol ni tatang no nagkonfesar agbalin manen nga makaayayo iti imatang na agsubli di original creation na dalos manen ni nanang kintatang. Could you imagine these families? Ma-imagine nyo dito pamilya, nagkonfesar ni nanang, nagkonfesar ni tatang, nadalos da, nagkonfesar di ubing. Nga nagmayat nga pamilya, kitaan nga si dadalos da. Nagkomunyon ni nanang, nagkomunyon ni tatang, nagkomunyon di ubing, sada agsasango nga mangan, hanyo ma-imagine di kapintas na kuma. Kamakaayo ay di imatang ni Apo Diyos dayta. Dahil pamilyayo, kalpasan nga nagkomunyon, nagkonfesar, haangat nga makaayo di imatang ni Apo Diyos. Alangan mga agbyag nga narugit manen kasi dadalos. Dahil ti purpose na. Iso nga tatako na tayo, dagiti sakramento, dahil di rinugitan ti basol, dagiti sakramento ti mangdaldalos, bunyag, konfesar, dahil komunyon, no nalagan di basol mo, agbabawi ka sakbay ti komunyon, awatem ni Apo Isus, puna, isugarod nga, adtoy ti kordero ti Diyos, amangik ka, ti basbasol te. Isugarod di nasantuan a komunyon. Isu ti alaan dagiti anak yo. Isu nga tunggal ag komunyon ka, agbabawi ka sakbay, hanla ka nga mortal sin, ano mortal sin nga nagpa-abort ka, nangabort ka, pimmatay, wano nakarumat nga basulan ag komunyon ka ay ag konfesar ka nga umunakin Apo Padi saka umawat tinasantuan komunyon ngamno di nalagan laeng abasol kabailan nga pukawen ti nasantuan a komunyon basta si bababawi dayjay puso di manen ag sublimanen the original image of creation nga natakneng nadalos nasinaw iti imatang ti Diyos, iso nga sublia-sublianan tayo, dagiti anak tayo, iyag tayo diti simbaan, umay tayo makimisa, pagbabawyan di basol, umawat tinasantuan a komunyon, punasen na ti basol. Iso nga kunana, uray no agbasbasol ti lubong, naggasat tayo, taapaya, adda sakramento nga awaten tayo, nga agtultuloy met nga mangpunpunas ti basol ti lubong. Agkakaawatan tayo haan. Nakaturog kayon wanaw. Ikararag ko dagita nakaturog hangko mga ririinganan ni Apo Diyos. Laman da kitaan tayo. Dahil iso nga tipintas na ang tatadagito nga ubing. Manuda 130 plus. Imagine dayta nga pamilya, imagine dayta nga ubing nga mangawat tinasantuan a komunyon. Kakon-konpisar. Nadalos, nagsubli di image ti creation. Kas di mo laeng kanya tayo kakabsa. Wen, no daduma, datayo ti mangikabkabil di panunot tayo nga narugit ti lubong. No daduma, narugit di pa nagpampanunot tayo. Ngem na may mayat nga agbyag, positive. Nasaya at akabibiyag. Datayo gamin no daduma ka, di panunot tayo, ti mangrugrugit. As pangarigan ko man ni Apo Padi, naglugan, inlugan na ni Madre. Kung nadagiti chismosa, alo nagkalugan da. Mapandala agi suro di eskwela, sino nang rugit, di panunot ni chismosahan. Oh. Sino na rugit nga ro, dagiti nagkalugan nga Padi ken Madre, wano si ka. Lalwadan niyo. Awan pagluganan ni Kumare, dinagas ni Kumpadre, apan lamakityenda, amin nga nakakita, Allah. Sino nang rugit? Isudawan no, asinakin Kumare, wano sino nang rugit? No daduma dadtoy. Iso nga kunana, daytoy, tapno na may mayat tilubong tayo, feed your mind with positive information. No kanayon mga dengdenggan ti sao ni Apo Diyos, no kanayon ka nga dengeg tinasaya at nga bagbaga, na kanayon mo nga denggan dagiti nasaya at nga kababalin, iso ti sumrek. Iso kung kunak ka dagiti kabalay kuno daytay makariingak, uno bumangonak ko ba? Dengdenggek di buy-buyaen da. Mariribo kak apaya,
Ni Rapi tulpo nga daytay, apan na intulpo ni Lakay na, apan na intulpo ni Tatang na, agan indagaw ti daga, aga apa da. Isumot apan da imulmula di pa no. Sigurado ko nakarod ka, no agriridakin Lakay da datoy tulpo adagos. Hanga may met ko man agdenggag kanti sermon, denggamon dagiti napintas a music, denggamon ti sa oti Dios. Iso ngano anya di umulmula tayo, isumot ti rumrumwar. Iso ngano nasaya at di imulam, nasaya at di sagupsupem, nasaya at maarumwar. Iso nga tatagpili tayo. Hala, nadalusan tayon ti bunyag, nadalusan tayon ti komunyon, ngam ti inaldaw aldo apa nagbiag tayo, anya ti agbibiyag. Nasayaat, na nadalos ka di panunot, wenno narugit. May sapay, dagiti kadkadwam. No, ti kanayon mo akadkadwa ka, negative nga tao. Tila makitkita da lubong ka negative, agbalin ka akas dyan. Ngam no ti kadkadwam ka nasaya at ti kababalin na, nasaya at ti mangmanggag mo, at daan pa nagserbi ang panagayat ken kinapakumbaba, automatic mga iso ti lubong mo. Ulitin tayo, ti narugit no dadduma, awan dito'y lubong pinarswa na agud. No dadduma, gapo ti basol, datayo ti mang pagpagbalin ti lubong, adakes. Anyway, no orno-ornongan tayo amin, ti kinapintas na, at dalata sakramento, panagkonpisar, at dalata na santuan a komunyon, nga mangdaldalos kada tayo. Alakablaawan tayo dagiti nga ubing, dagiti nga naganak, makipagkararag tayo kadakwada, datayo met nga nataengan, lagi pun tayo met day di muna at arigagay tayo nga mangawat ken ni Apo Dios. Pabaruan tayo met day ta kinadalos ididamdamo tayo nga awaten ni Apo Jesus. Dalusan tayo mo di puso tayo tapno maayayo maglaeng nga sumrek ni Apo Jesus. Sumakder tayo. Masinjan dagiti kandela. Agtugaw dagiti nagannak. Dagitay pay laeng ubing ti tumakder. Jay likod, hasen, tapno sumabat ijay likod. Tamyanan. Lagsisinabat kayo nga agsindi. Ayaw mo dahan. Jalayag mo na yun. Ay ayatek nga ubing, itatain kay awaten ti bagi ni Jesus, ti umuna agundaway, nasaya at unay, no intay ita pabarwen, dagit inkari tayo kenkwana, idi nabunyagan kayo. Babasit kay pailaeng idi, isot gapuna, adagit inaganak kada kayo, tinagkari itinagan nyo. Ngarod ita tamaawaten yun, ti kaipapanan dagiti karkari. Dakay itan amismo, ti mga ramid, iti daytoy, iti amin a puso, panunot ken nakemyo. Ngarod ay ayatek nga ubing, paglikodan nyo kadimet laeng ni Satanas. When apo paglikodan ni Satanas. Paglikodan nyo met laeng dagiti nakillo nga aramid ni Satanas. When apo paglikodan ni dagiti aramid na. Paglikodan nyo met laeng dagiti pangawawis na. When apo paglikodan ni dagiti pangawawis na. Itantain kariyo a paglikodan ni Satanas, dagiti dakes nga aramid na, ken pangawawis na, saludsodek manen kada kayo. No mamatay kay matlaeng ti Diyos, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga.
When ako mamati kami ken kuana. Mamati kay matlaan ken Hesus Kristo abugbog tong nga anak na inyanak ni Birhen Maria nagtuto ket na itanem nagungar kadagiti natay ket si tutugaw iti makannawan ti ama ket makipagturay ken kuana. When ako mamati kami. Mamati kay matlaeng ti Espiritu Santo, ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrarinnanod dagiti sa santos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar, ti bagi ken ti biag nga agnanayon. When mamati kami. Daytoy ayayatek nga ubing, ti pamati tayo, daytoy ti pamati ti Iglesia tayo, ket ragsaken tayo ti mangipaduyak-yak, iti daytoy a pamati, iti sidong ni Kristo, Jesus nga Apo tayo. Sapay kumatatas. Datayo amin maidep ti kandela. Datayo amin tumakder tayo para iti kararag asapasap. Kas kameng ti pamilya ti Dios intay kumamang iti ama tayo ana ilangitan tapno babaen ken Kristo kas tamot ti Espiritu Santo. Mabigbig tayo ti kaadda ti Dios kadagiti pada tayo at tao ket iti tunggal panggep kuna tayo Jesus ataraon ken kalasag mi denggan nakamkadi. Jesus at araon ken kalasag mi denggen nakapkadi. Tapno dagiti ubing agbalindang ubog ti ragsak kadagiti amin na makamamu kadakwada. Dawaten tay iti Apo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggan nakamkadi. Tapno dagiti dadaulo ti parokya tayo. Dagiti mangisurusuro ken amin na tumultulong ti panakatubay dagiti ububing. Itultuloy da sireregta ti trabaho anay talek kadakwada. Dawaten tay iti Apo. Jesus at araon ken Kalasag kalasag mi denggan nakamkadi. Tapno dagiti amin a naganak, agbalinda kuma pagtuladan dagitoy nga ubing, tinapaypayso panagtalek ken ni Apo Jesus. Dawaten tay iti Apo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggan nakamkadi. Idawdawatan tayo, tina Kristiyano nagimong, dito'y parokya tayo. Tapno babaen, tinabiyag apamati. Napnuan ayat, panarabay ken panangidalan. Masursuro, dagiti ubing, ti agbiag anapudpudno, akam kameng ti iglesia. Dawaten tay iti Apo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggan nakamkadi. Agulimet tayo, intay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met ikarkararagan, dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Ti pagyaman ni Steve Kenvin na grant, ti pagyaman ni Andy Ferrer, nastamot ti Ribola family. Dawaten tayo iti Apo, Jesus ataraon ken kalasag mi denggan nakamkadi. Man nakabalin amin a Dios natipon-tipon kami akas may sa pamilyam amang rambak iti kinaimbag mo. Patgam kumadagitoy adaw-dawaten mi katulungan na kami nga agbiag kas napudno nga anak mo daytoy ti dawaten mi gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agtugaw tayo para iti panagdato. Hinatun miken ka, bungat linglingit mi. Hinatun miken ka, bungat banbandog mi. When idatun miken ka, nanumo asagsagot mi, tawan sa bali
amay datumbi akin ka puamay kari idatun iken ka undoy mi idatun iken ka arararaw mi when idarun miken ka as asugmi tawad sa bali amay datumbi akin ka puamay kari idatun miken ka puso mi idatun miken ka daytoy biag mi when idatun miken ka amin amin mi tawan sa balik amay datumbi akin ka puamay kari idatun miken ka bungat lingling etni idatun miken ka bungat banbandog mi when idatun miken ka nanumo asagsagod mi tawan sa bali amay datumbi akin ka puamay kari idatun miken ka undoy mi idatun miken ka arararaw mi when idatun miken ka as asugmi tawan sa bali amay datumbi akin ka puamay kari idatun miken ka puso mi idatun miken ka daytoy biag mi when idatun miken ka amin amin tawan sa bali amay datumbi akin ka puamay kari Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Siya po, atin ako madaydayaton, kadagita imam. Ken may paay pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na
Ipaay mo kad apo tadalusan, ken pabarwen na kami daytoy a sakripisyo, ket agpaay kuma apakagunggunaan dagiti agtong paliti pagayatam, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Hasta ko mamet ken Itag-ayo dagita puspusoyo. adada na si katagay ti Agiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. may kari ken rube. Pod noonay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gadag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impa ay natidalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli kan ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, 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 iti ako, a Diyos dagiti amin na paswa, ilangit ken dagan hapnuda, iti pagkaydayawan. Hosana, iti kawan, maday trayaw di umay, iti naganti ako, Hosana, iti kangatuan. Agparintumeng tayo pod noon ay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tada ito'y tibagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy akinabay makan kami, ket iti daytoy akay suminom kami, ibarang-arang ni di papatay mo, o Apo aking gaydi, iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirano iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo.
Laglagi pa kadapo ti iglesia man ay saknap ti sangalubungan, ket parayrayam tayat na ni dosan, laglagi pa ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kenagiti ami na papadi. Laglagi pa payapo, dagiti kakapsat mi amat maturog sinanama ti panagungar danto. Kaya namin nagiti pimusayan iti sidong takaasim, awatem kanida ti sidong tiranyag mo. Apakakitaan na ken ka ti rupan-rupa. Dawatan miya po ti paimumet takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin tegnanayon na biyag, ket makiranod kam to kinainggasatan na Birhen Maria ngay nati Diyos, kinainggasatan nga Jose nga asawa na, esposo na, kanag tinagasat nga apostoles, ni Santa Bernardita Sobiru, kinagiti amin na si Santos. Isuda nakapudno nagserbi ken ka dito'y daga. Magikadwa kam tukad met, kadakwada, ang mangitantanok, ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Tumakder tayo. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Magingadat sa dilangit, madaydayaw pinangan mo, dumden di pagaryang matumpal tinaken mo, dito'y nagaakas sa dilangit, dito'y nagaakas sa dilangit. Idem kanakang iyal daw dito'y di kanen miti, patinayon nga aldaw, pakawanen dagiti, mas bason mi, akas met pamakawan mi. Di basul dagiti nakabasul kadagami, di nakammet baybayan kaumandugo, iti suliso ket isalakan Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takuwang ituray, di panakabalin kendayaw, iag na
tuwag sarda. O Apo miya Heso Kristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Hasta kumamet din. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada tayo aming kapya. Cordero di Diyos sa magikat, kadagiti basbasulti sa kalubungan, mga asika, katagami. Cordero di Diyos, kamangikat, kadagiti basbasulti sa kalubungan, mga asika, kadagami. Cordero di Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa kalubungan, item katakam ti kapya, item ti kapya. Agparintunin tayo. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanya, ngem ti may salaan nga saom mapaimbag tuntoy kararo. Kakabsat adda tayon ti rito tinasantuan a komunyon, dagiti ag first communion isu dati ag parintuman Apo, da kayo nga data igid Apo, adda dagiti akulait nga umay mangpa komunyon kada kayo. Pagigendara ni Kristo asalagan, inggam mawatin, tasangkagimungan, sa paikuman, taidi daytoy panangan, inggam magunod, kabiasang alubungan, ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, inda to,
diin kang awatin, pigsayat, kentalingengen, magigendaran, di Kristo asalagan, ingkang mawatin, asang kagimungan, sa paikuman, tayo di dayduya panagan, tinggang magunod, kapiasang alubungan, nadaig asaklang mo, ingkang umaside, naide masilaw tibiyang, ingkang isegen, kuy si bubukil labyan, ken kaitalen, rigat ken lulwa, ingkang paepen, magigendaran, di Kristo asalagan, ingkang mawatin, asang kagimungan, sa paikuman, tayo di dayduya panagan, kabiat sang alubungan, dumukin man ang ibig, inga iburay, tapno kararwam yakni, ang talinay, penintun madanon, oras nga ipupusay, alaen na kamapo, tanatalgen masibay, pagindaran, ni Kristo asalagan, hinggang mawatin, asang kagimungan, sa paikuman, tayo di dayduya panagan,
kabiat sang alubungan. Tumangadakin ka apo, kiniep kasku tuy arararaw mo. Itaasim kinayat mo, inakitalik tuy aso ko. Tumangadakin ka apo, kiniep kasku tuy arararaw mo. Itaasim kinayat mo, inakitalik tuy aso ko. Karuno Diyos apukin ka, pinakawatin ay tuy adipin mo lang. Ikakatibinin, alain ka taramain, alain ka saranain. Tapnuak nalinay nabukod mo lain.
Jesus, dito'y puso kang naika. Ikutan ko'y biyak kukin karawan, kapniyak to may sinakin ka. Ubing agparintumang kayo. Agparintumeng dagiti ubing. Apo Jesus, sikati sa ngainik. Kablaawan ka, Apo Jesus, sikati Diyos ko, agrukbabakin ka. Apo Jesus, sikati kabsat ko, ay ayatin ka. Aglualo amin nga ubing. Apo Jesus, sikati dalan ko, suruten. ka. Apo Jesus, sikati gayem ko, patpatkin ka. Apo Jesus, sikati taklin ko, agtalekakin ka. Apo Jesus, sikati arit, agtalekakin ka. Datay amin tumakder tayo, humararag tayo. Kalpasan di panangan mi iti nailangitan na taroon, ipaay mo kadi Apo, takan kanayon at irigagayan mi titinapay tibiyag. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Amen. Para kadagiti naganak, ay ayatek anaganak, iti aldaw anagkasar kayo na ited kada kayo ti bendisyon ti Apo, kadagiti pamilyayo, mangeg ko matinaragsak at imek dagiti ubing, iti daydimat lang nga aldaw pinabunyagan nyo dagiti anak yo, na ipalagip manen kada kayo, dagiti annong yo akas naganak, ken mangsursuro kadagiti anak yo tapno agbalinda an imbag nga umili ken Kristiyano. Ita nga aldaw rebeng na amaragsakan kayo gapota ita natong palyo dayta na indaklan nga annong. Ita dawatek kada kayo ti inkay ikaguma nga inkay kuma ikagumaan ti panangituloy yo. Amang tulong kadagiti nga anak yo nga amok nga ipatpateg yo unay. Ikagumaan nyo metlaeng ti panangidaulo kadakwada amapan makimisa iti Domingo ken masansan a panangawat yo iti nasantuan abagi ken dara ni Apo tayo a Heso Kristo. When ikagumaan. Ikagumaan nyo metlaeng ti agbiag asisisingpet tapno da kayo ti pagsarmingan dagiti anak yo maited yo laeng kadakwada ti naimbaga pagpatulad iti napudpudno anak Kristo. When ikagumaan. Ikagumaan nyo metlaeng ti tumulong amang tubay kadakwada iti nalinteg a konsensya tapno ammo da aliklikan ti dakes ket suruten da tinaimbag iti kasta pumigpigsa ti pammatida ket rumayray ti panagayat da ken ni Apo Dios. When babaen ititulong ti Apo ikagumaan. Sapay ko mga rod, tati man nakabalin a Diyos, tulungan na kayo. Ang pagbiit Apo, kayat ko man lang iibkas ti pagyaman, kada kayo amin nga pastoral leaders nga timmultulong nga nangisagsagana kadagiti nga ubing ti panangawat da iti umuna agundaway ti bagi ni Apo Jesus. Kastamet kadagiti amin nga nagannak nga nagsakripisyo nga imay manen mangitultuloy ti akamda iti daytoy na Kristiyano na pamati. Pagyamanak met dagiti katikista, dagiti kadwak ti konbento, dagiti naayat nga nagsagsagana iti daytoy nga panaka tongpal daytoy nadaeg nga panggep ti panangawat dagiti anak tayo ti nakristyanuan agimong pagyamanak met ni Father Jojo Pahe kini Brother Adrian ti tutulong da iti daytoy kenda kayo amin nga timmultulong. Ubing palakpakan tayo ni Apo Dios. Palakpakan tayo dagiti ubing nga nagkomunyo. Palakpakan tayo dagiti parents nga adda ditoy ita. Tumakder tayo.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta ko mamet. Bendisyonan na kayo timan nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasantan a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos. Nagsantay ni amin ang marapuna, yak nakitintin na darakin amin, sabay kumakaintay amin at ay kaysa isimuna. Picture taking, dagiti nag first communion ako. Patiki. Gimong-gimong pa lang ako. Barangay pa lang, patiki. Ag picture ti patiki.